Bonswar e byenveni pour en lot Tet a Tet. I en plezir pour mwan rezwenn ou. Resaman, an Oktob, lemonn in selebre Lazournen Enternasyonal pour Manze e ankor enn fwa Sesel, lanfaz in ganny mete lo sekirite alimanter. E zisteman, se sa nou size ozordi dan Tet a Tet, prensipalman lo lagrikiltir. En kantite koze, me koman eski nou ete an term aksyon? En plezir dan stidyo pour mwan akey ankor enn fwa Dokter Barry Nourrice, dan son kapasite ozordi konman Chairman Agricultural Producers Association of Seychelles, APAS. Zot in fer bokou tapaz depi ler zot in etabli, bokou dimoun i konn zot ziska la. Bonswar e byenveni. Bonswar, Patsy, e mersi pour lenvitasyon ankor enn fwa pour aparet dan progranm Tet a Tet. Zisteman, nou bezwen koze lo lagrikiltir, enteresan. Parey mon'n dir, 2 an pase, zot in etabli, mon mazinen bokou in arive, briyevman, konman APAS i ete konmela, solid? Wi, APAS i reste touzour en lasosyasyon avek en focus ki nou advocate on behalf of farmers ki operate dan sa sekter. E nou reste focus lo nou lobzektif pour fer ki farmer i reste sa alatet sa demars pour asir sekirite alimanter e ki nou challenge bann policy e osi bann metodolozi ki ganny met devan pour ki fermye i ganny en better deal dan sa sekter. So, nou lobzektif pa'n sanze, me parey nenport ki lasosyasyon, nou annan nou bann challenges ki nou fer fas avek. E resaman, an Zilyet sa lannen, nou'n reisi pas atraver nou dezyenm eleksyon. So, nou ti annan nou AGM e mon'n ganny sa privilez ankor pour servi dan pozisyon konman chairman lasosyasyon. So, nou kontinyen dan nou demars pour nou defann sa sekter. Zot tre, tre vokal, en? Zot tre, tre vokal. Nou tann bokou APAS, konman i annan en lanons ki fer lo lagrikiltir, APAS i reakte. Zot tre vokal. Sirman, me selman, si ou'n remarke, pandan sa bann dernyen, forse 1 an, 1 an edmi, nou'n plito tenir en pe, nou'n rezerv en pti pe nou lopinyon dan gran medya, me nou toudmenm nou'n reste challenge serten size ki'n ase pertinan. Rezondet deryer sa, se ki nou ti ganny some sort of reprimand ek en pti pe lotorite pour dir, be, nou pe tro prese, nou pe sot atay, sot an avan, kan bann desizyon pa ankor ganny pran, keksoz pe ganny fer, alor espere. So, nou ti'n pran nou en stand, nou dir, be, OK, be, si nou le travay ek gouvernman, alor, mon krwar, nou a espere, nou ava obzerve. Me mon krwar nou'n ase espere, e mon krwar in ariv le moman pour ki APAS i tourn lo son azanda pour anmenn bann size ki konsern sekter, konsern bann akter dan sa sekter, devan piblik. E mon krwar sa i the right forum pour nou kapab anmenn nou lopinyon devan. Se mwan en plezir pour annan zot. Parey nou dir, Sesel i annan son plan lenvestisman nasyonal dan lagrikiltir pour asir sekirite alimanter, parey nou dir. Me selman nou kontinyelman tann bann move nouvel dan sa sekter. Par egzanp, nou tann, ou konnen, i annan rediksyon dan prodiksyon livestock, i annan mankman later, i annan liberalizasyon komers ki'n afekte sa lendistri. Eski sitan move oubyen se fermye ki kontan konplent? Zisteman, Patsy, mon krwar, le pwen santral la, se ki ou'n mansyonn en pwen, se ki Sesel i annan son plan lenvestisman pour asir sekirite alimanter. Mon pou zis petet met devan ou e devan lodyans ki pe ekout nou, ki as we speak, mwan konman chairman lasosyasyon, mon pa okouran okenn dokiman ki aktyelman an eta loperasyon, parey nou kapab dir, ki valid, OK, or ki pa ankor ekspire. Tou bann dokiman, enkli sa SNIP, which is the Seychelles Agricultural Investment Plan, ki mon mazinen ou pe fer referans avek, in ekspire depi 2021. The Food and Nutrition Security Strategy in ekspire osi. Nou annan nou en lalwa ki nou pe travay anba la, se lalwa Lagrikiltir Act of Agricultural Act, ki date 1976, e ti annan en review 1977. E se sa lalwa ki nou annan disponib la ki pe gouvern nou. As we speak, mwan mon pa okouran okenn lezot dokiman, parski sa i en keksoz primordyal pour nou. Sa mon ti pe al demann ou, eski en pei i devret les sa ekspire, ki napa sa dokiman? Non, i pa devret. I pa devret zanmen. I devret priyorite sa lenstitisyon ki'n ganny assign sa responsabilite pour gouvern sa sekter, pour fer ki i annan son roadmap. E roadmap se ou enn, ou lalwa, dezyenmman, ou bann polisi ki ganny gidans atraver ou lalwa. E sa i donn nou direksyon ki nou pe pran as en pei an se ki konsern sekirite alimanter. So right now, nou pa kapab, mwan mon pa kapab dir ou ki direksyon gouvernman an se ki konsern sekirite alimanter, me sa ki nou pe vwar, plizoumwen, nou santi se ki bann ad hoc or bann aksyon damage control. Nou'n war sa dan plizyer lenstans, par egzanp, lo kote inputs. I fer dezyenm repriz la ki nou pe ganny inputs lo en baz emergency. Mon ti a prefere ki apre 2 an, nou sorti lo sa, nou ti a operate dan en fason striktirel, ki nou pa ti pe al dan en staz emergency kot langre i fini, pestisid i fini, me ou war ou pe fer vini pestisid par avyon, pe bann gran gran sonm, or pe ganny donasyon ki pe vini par Antonov ki pe Lenn. Ou konnen, i donn nou sa lenpresyon, be, i napa en sense of direction. So, nou dan sekter, se koumsa ki nou vwar li. Ki ti pou fer? Ki apa ti pou fer? Ki zot pe sizere? Dan en fason serye, se ki si ou annan ou en store lagrikiltir, dayer, tan minis ti'n koze Lasanble, i pe dir, bezwen operate konman en laboutik. Si sa i le plan, ben, fer en stratezi, OK, annan en policy lo agricultural inputs. Ou pa kapab konmans partou, me start somewhere ki pli critical e annan en stratezi an plas. Konman nou, dan nou panse pour nou, dan nou fason vwar, stratezikman, en lenstitisyon ki pe travay lo inputs, ki pe supply input pour en sekter, i bezwen travay lo en sistenm kot i pa pe rely lo en fon ki sorti dan en consolidated fund. Fodre ki sa lenstitisyon li menm li, i annan son kapasite pour li kapab zener son prop reveni e servi sa reveni pour li kapab procure e conduct all the business of the store. E once ou pe operate dan sa fason, ou pe operate konman en biznes. Si gouvernman i santi pour dir i annan bann landrwa kot i pou antre pour li kapab soutenir serten pri, parski nou tou nou konnen pour dir pri lo marse enternasyonal in monte, then son mekanizm i ava kick in, i ava kapab siport sa linisyativ pour procure e osi lavant. Me pour garanti lavant, i pa devret pe ganny garanti atraver en sistenm procurement parey i egziste ozordi, kot ou bezwen al rod trwa kotasyon, kan nou tou nou konnen pour dir, bann dimoun ki supply prodwi an deor Sesel, ou pa kapab ganny en kotasyon dan diferan lokasyon. Dan en sel lokasyon, me sa dan diferan lokasyon pour kapab ganny en kotasyon finalman pour pestisid, langre e lezot keksoz. So, ou pou bezwen kapab annan sa liberte, en store lagrikiltir bezwen annan sa liberte pour li kapab fer son procurement e tap into the bann sours ki available. Me as it stand right now, avek sistenm ki egziste, i tre konpleks e vreman i difisil pour nou kapab, gouvernman li menm li asire ki sa input i ariv lo sa store e dan en letan apropriye pour nou kapab annan sa litilizasyon. E sa i fer en kantite retar dan sekter lagrikiltir, sirtou an se ki konsern crop production. I kree en kantite retar. Dayer, mwan mon okouran, menm i annan fermye la ki'n ekspoze, pran larzan, pran loan, al deor, servi zot prop langre, servi zot prop pestisid, e gard an stok pour plis ki milyon roupi nou pe koze. Gard an stok pour ki zot kapab annan omwen pour 2 an, 2 an, 3 an supply dan zot store. E sa pa sipoze le ka, parski sa i kree en gro defayans, en gro problenm lo cash flow, e i pa en pozisyon ki fermye ti devret pe war li ladan. E si en fermye ou de fermye, trwa fermye i kapab fer en aktivite parey pour garanti stok pour 3 an, me mon demann mon lekor en kestyon, sa store ki gouvernman li operate, ki sipoze garanti sa availability, i pa pe kapab store pour plis ki 2 mwan, 3 mwan. Ou krwar i devret reste avek gouvernman sa store? Non, onetman, i annan de kote sa zafer store. Nou bezwen realize pour dir lagrikiltir toultan pou reste sa laspe ou bezwen manage cost. Dan lanmen prive, sa dimoun pe operate en biznes. In arive dan lepase avek labatwar, in arive avek feed, animal feed, ki nou'n fer en liberalizasyon en pti pe brit. Lafason ki devret ganny fer, se ki gouvernman i kapab lease out the property, kot en dimoun i operate, me an se ki konsern gouvernans, zesyon, lavant, i devret annan serten regleman ki ganny mete, e koumsa, si gouvernman pou antre pour absorb some of the costs, ki dayer i en keksoz ki devret ganny fer, pour garanti ki pri, cost i reste ase ba, e garanti ki manze e legim i a en pri abordab, gouvernman i kapab servi son, koman on dir sa, son diskresyon pour fer ki sa dimoun ki operate, i operate within bann regilasyon ki ganny mete. Sirtou si nou serye avek lagrikiltir. Sirtou si nou serye avek lagrikiltir. OK. Me selman, i annan langazman gouvernman, mon rapel, lannen pase, bon, lannen pase, ti annan en rankont ki ti fer State House, kot tou bann lasosyasyon fermye ti ganny envite. La ti annan bann lanons enportan ki ti ganny fer. Par egzanp, mon rapel ti annan egzanpsyon pour fermye taks biznes pour 3 an. Yes. Ki'n arive ek sa, in marse sa? I annan de keksoz ki'n arive. Dabor, nou ti demande pour ki nou annan nou en sistenm koleksyon reveni ki diferan avek modalite tax return. Enn, se ki nou ti pe demande pour ki gouvernman i azir lo en propozisyon ki nou ti met devan zot, pour ki nou servi nou registration. Lo registration, nou konnen ki kantite siperfisi later en dimoun i annan, sirtou nou koz later ki cultivable, and use that land e apply en fixed rate. So, pli en dimoun i annan plis later, then son lakantite ki i peye i ogmante akoz i baze lo siperfisi later. Ki fer ki once gouvernman i met sa fre, then gouvernman pou kapab anmas serten sonm larzan, ki dayer nou ti fer serten kalkilasyon, nou ti'n aplik senpleman 30, 60 sou par met kare, se doubling the amount ki nou pe peye lo lease, ki 30 sou par met kare. I deza ba selman, non? I deza ba, wi. Me sa ki gouvernman ti pe anmase atraver business tax ki mon ti annan data sa letan, se apepre 250 000 roupi taks. Me sa ki nou ti'n propoze avek gouvernman, se gouvernman ti pe anmase apepre 2.5 milyon roupi taks. OK. Ki rezonnab, sorti kot en sekter ki dimoun pe claim pour dir nou pa le pey taks. OK? So, letan nou met sa propozisyon devan, nou ti ganny langazman, e dayer, Prezidan li menm li ti donn lenstriksyon avek Minister Lagrikiltir e avek direksyon osi avek Minister Finans, pour ki sa metod ki'n ganny propoze par lasosyasyon, par fermye, it was a good method. Annou alor ale drafte en dokiman, drafte sa dan son fason legal, anmennen, e nou ava kapab put it to the test for 3 years. Se menm sa 3 an kot ti vini sa. Dayer, mon kontan mannyer Prezidan ti dir sa zour, ti dir, akoz nou ti demann sa kestyon, be akoz ou pa fer 5 an? I ti dir, non, mon manda i 5 an, mwan. Si mon fer 5 an, mon ti a kontan la pour mon kapab evalye sa metod osi, e fer sir ki lagrikiltir i ganny en bon deal. OK? E ti dir, se sa rezon mon fer dan 3 an. OK? Alor, ti donn langazman sa de minister pour travay ansanm pour fer ki nou ganny sa dokiman. Letan nou ti pou ganny sa dokiman la, SRC ti pou fer en mekanizm kot ti pou fermye ti pou lodge, me pa ti pou pey taks. Me selman, nou ti pou pey en fixed rate anba sa new method ki nou ti pe propoze. Letan nou ti pou annan sa, nou ti pou annan de metod prezan. Nou ti pou annan sa ki nou ti pou lodge. Apre nou ti pou annan sa ki nou kolekte atraver en fixed rate. Nou ti pou get son feasibility, the ease of it pour enplimante, pandan sa 3 an, nou ti fer tou analysis. Get kantite ki ou pe anmase, get kantite ki ou ti pou anmase avek normal business tax, fer sa analysis, si nou war pour dir sa en metod i mars byen, i en fixed rate, nou pe anmas plis reveni ki menm nou ti pou anmase avek en business tax, then annou swazir sa, nou fer li marse, i senp. Me pa ti pou dir ou, pandan sa 2 an, nou pa ankor ganny okenn dokiman sorti kot Minister Lagrikiltir. In toultan annan sa tirayman between Minister Lagrikiltir ek Minister Finans. E Minister Finans was 100% correct pour dir se pa zot ki pou ekri sa. Se Minister Lagrikiltir li, avek lasosyasyon, nou travay ansanm, nou drafte, nou fer nou par, nou ti'n fini fer nou par depi konmansman sa prosesis, kot nou ti'n menm anmenn sa proposal to the table, because we brought it to the table. Sete mentnan responsabilite Minister Lagrikiltir pour drafte sa dokiman, anmenn li devan, fer son validation, si pa kot AG's Office pour fer son lot kote travay avek, and then go to the National Assembly, fer li vin en SI or whatever. E la, nou pe koze la, pa materyalize. Nanryen, be, napa nanryen ki'n ganny fer. Prezan ki'n arive? SRC i kick in son prosesis li, akoz li bezwen anmas data lo sekter lagrikiltir pour konnen kwa ki pe ganny fer. Zot bezwen lodge zot bann, nou bezwen lodge prezan. Ya, wi, wi. E letan ou lodge, ou pe lodge, akoz nou problenm se avek kwa nou, dan sekter lagrikiltir? Se avek sa lodging process. Finalman, nou pa'n ganny spare the issue. Nou still war nou ganny anba sa sistenm kot nou bezwen lodge nou tax. E si nou pa lodge nou tax, the penalties apply. Kan ou pa pe pey business tax, but the penalty will apply. Akoz zot pa le lodge? Parey tou biznes, non, pa ti, pour lodge en business tax, i annan plizyer konponan. OK? Dayer, en dimoun i bezwen annan son fason ki li anmas son reveni. I bezwen annan ou depans, bann dokiman, bann resi, invoices, and ainsi de suite, pour kapab konnen konbyen ki ou'n depanse, konbyen ki ou'n gannyen an retour. Ou konnen, bokou dimoun pe ekout sa ozordi, sa pe dir, be sa i normal. Wi. Tou biznes i fer. Tou biznes i fer. Akoz fermye pa kapab fer? Akoz fermye pa fer? Be i senp, the nature of the business. Fermye, letan i operate, i en fermye, i osi en accountant, i osi, li menm li ki vander, li menm li ki fer tou. Sa enn de fermye ki nou vwar ki annan sa kapasite pour kapab annan bann dimoun ki vann on their behalf, ki fer bann aktivite. This is a very small group of farmer. Now, mon pa pe koz pour sa bann dimoun ki kapab devlope, ariv sa nivo pour kapab annan sa fasilite. Mon pe koz pour sa bann group fermye ki nou konsider zot konman bann pti fermye. Konbyen ki dan nou resi? Ki napa, pa ki dan nou resi. Konbyen dimoun la ki pe get sa progranm ozordi swar, ki'n al bazar, in dir ek fermye donn li en resi? Yeah. OK? Or in vann li en prodwi, in donn en invoice. OK? Konbyen? Dayer, ou al dan laboutik normal, ou al kot Kin Koon, ou al everywhere, ou aste en prodwi, ou gannyen? Ou ganny en resi oubyen en invoice. OK? Be bazar personn pa donn invoice. Ou demann ou lekor, prezan, ki mannyer bann dimoun i zer zot finans. OK? Mon pa pe dir pour dir nou pa devret improve from there. Nou devret kapab improve from where we are. Akoz sa i laspirasyon tou dimoun ki dan en biznes, pour kapab improve. Me le problenm se ki letan nou improve, nou pa kree en lanvironnman ki pa conducive pour ou improve. OK? E menm nou pa kree en lanvironnman ki anpes ou improve. Dayer, sa rezon akoz ki nou ti vin ek sa proposal nou. Letan en dimoun i war i pe peye, i pe pey en fixed rate. Petet i war pour dir, be, sa siperfisi later ki mon annan, mon kapab fer plis, alor mon pou bezwen konnen ki mannyer mon fer plis lo sa bout later. Ti pou ankouraz li. I pou, egzakteman. Pour prodwi. Pour li kapab prodwi plis dayer, e anmenmtan ou pe prodwi plis, i vin, sa demann lo ou, ou annan plis reveni, whatever, i ed ou pour kapab devlop ou sistenm an plas, pour kapab konnen ki mannyer pour zer ou biznes. E se pour sa ki sa bann osi ki mon konnen, i kit later asize. Ki kit later asize. Akoz i annan konsern ki i annan zot ki zis asize lo later. Definitivman. And that was the third objective of the proposal. Se ki letan en dimoun i konnen pour dir ou pe pey lo sak met kare, OK? Be mon bezwen fer sak met kare vin prodiktif. Konte, wi. Wi, e i donn gouvernman osi en mekanizm. Nou pe tande toulezour la, nou bezwen tir dimoun, bann manm Lasanble toulezour i koz lo la, tanzantan, sak fwa i fer en kout politik lo lagrikiltir, tann sa bann ki pa pe prodwi, later i asize. Me nou donn en mekanizm, nou, konman en lasosyasyon ki serye pour dir, be gete, la metod, si sa dimoun pa pe prodwi, ou pou vwar, enn, i pa pe kapab retourn son reveni, e i pa pe kapab arive akonpli son lobzektif. Therefore, si ou pa pe peye, ou out. Yeah. Si ou pe peye, ou in. Yeah. OK? Napa personn ki pou anvi donn free money to the government e pa pe ganny nanryen in return. Yeah. OK? Dokter, nou resi annan en ta koze ankor, sa enn, mon krwar ki tou lazournen ti dan nouvel, nou ti pe koz Koi TV, zot, bon, pe fer byen, ti'n monte, ti'n al vizite, ti annan prodiksyon ki zot pe al fer, me la resaman, nou aprann i annan eksper Izraelyen, anfet, i annan kat ki aktyelman lo Koi TV avek IDC pour vwar prodiksyon lagrikiltir. Ki'n arive avek zot? Kote zot antre dan tou sa la, zot? Sa, mon krwar en very good question, me selman en kestyon ki annan diferan sphere, mon kapab dir. I annan diferan side of it. Nou bezwen kapab tackle sa kestyon lo en baz, dan son lansanm. E fer kler ki, fer fason ki mesaz i sorti ase kler pour ki tou dimoun ki pe ekoute i konpran tre byen sa prosesis. Si mon pou konmans en pti pe o debi, lo size Koi TV, mwan menm personnelman, mon ti ganny kontakte, OK, atraver IDC, mon pa pou mansyonn neseserman lekel. Ozordi, sa pa mon lentansyon pour mon kree okenn kontansyon. Me mon ti ganny kontakte par en o zofisye dan IDC ki ti seek mon advice pour konsider rod de trwa dimoun dan lasosyasyon ki ti ava enterese pour al lo Koi TV pour al fer prodiksyon, parski IDC ti annan en plan pour fer prodiksyon lo Koi TV. Alor, mwan konman chairman lasosyasyon, mon pa ti kapab pran sa desizyon. Akoz ou kapab imazinen, nou lasosyasyon, si nou kont ozordi, i preski plis ki 100 manm. How do I go about and pick out of this five, six people to go and produce on an island? I vin parey sa zafer la, 14 bout later ki mon ti anvoy gouvernman apre pour deal avek. OK, i vin parey. Alor mon ti antre an diskisyon avek lotorite dan IDC, mon ti dir, mon pa kapab pran en desizyon parey. Alor, sa ki nou kapab fer, se etabli en komite ki nou ava donn li en term of reference, e ki ava annan sa lasarz pour travay lo en prospectus, finalman. The ultimate goal, se pour travay lo en prospectus ki en dimoun prezan ki pou enterese par lo Koi TV, i a kapab vin kot IDC e dir, mon ti a kontan al travay lo kreativite, mon ti a kontan al prodwi. E i ti ava annan sa dokiman dan son lanmen pour dir, be vwala bann kondisyon ki mon pe al kiltive. Alor, nou ti'n konmans nou travay. Dayer, nou ti konmans bann premye meeting, si mon pa tronpe, ti an 2020. E nou ti'n konmans angaze, nou premye meeting ki nou ti fer, avan premye meeting, anefe, mon ti ganny responsabilite pour mon drafte en concept note, OK? A sa letan, mon ti pe angaz mwan en pti pe avek IDC konman en konsiltan. Mon kapab dir par enterim, akoz nou pa'n zanmen annan okenn dokiman formel ki'n ganny sinyen lo sa laspe. So, mon ti travay lo sa concept note, e mon ti ganny sa loportinite pour mon vizit zil, pour vwar pour mwan menm, e etabli serten kriter. Sa concept note dayer ti ganny servi par sa komite ki ti ganny etabli. Dayer komite ti konpri tou bann chairman lasosyasyon, OK? E ti annan osi de personn, de dimoun ki sorti kot Minister Lagrikiltir, sa ti SAA, ti annan Madanm Joubert, e ti annan osi Mrs Jacques ki deal avek bann zafer lands. E apre nou ti annan resers osi, nou ti annan Msye Govinden. Lo kote IDC, sa letan ti annan Msye Savi ki ti la pour, mon krwar, pour omwen de meeting. Apre Msye Lionnet ki ti chair the committee. E nou osi annan, ti annan omwen de moman, de lenstans kot nou annan bann lezot meeting ek lezot lenstitisyon. So, vwala, komite in ganny set up, lobzektif ti kler, se ki nou pou travay lo en dokiman ki fermye pou kapab servi pour al konsidere pour al prodwi lo zil. Alor, dan bann premye meeting ki nou'n fer, nou'n etabli serten fe ki enn, nimero enn, se sa concept note pou ganny servi konman labaz pour bann meeting. Se bann pwen pou sorti dan concept note ki pou ganny devlope, OK, and then pou ganny servi pour antre dan sa prospectus ki pou siport lentansyon en dimoun pour al prodwi lo kreativite. Dan premye meeting, nou ti lev serten konsern, nou ti war serten challenges lo nou par as fermye. Enn bann premye konsern ki nou ti lev devan avek IDC, se ki nou pe al lo en zil, nou pou al fer nou lenvestisman nou. So, ou IDC, mwan mon en fermye, mon pou anvi konnen dayer avek ou, letan mon prodwi mon legim lo sa zil, zil napa en por, OK? Ki mannyer mon tir mon legim lo sa zil e mon legim i ariv Mahé? Dezyenmman, ki mannyer mon pran mon input lo Mahé pour mon ariv lo kreativite pour mon kapab fer prodiksyon? OK? La, de konsern in vini. Premye konsern se akse avek zil. Akse avek zil. Dan nou largiman, se ki nou ti war pour dir konstriksyon en por lo sa zil i pou en fakter enportan dan sa prosesis pour nou kapab antre e fer en aktivite, fasilit akse. Parski i kler ki pa tou moman ki ou kapab borde avek zil. OK, mon pa en eksper dan bann zafer navigasyon, me selman letan ou konsidere pour dir ou napa en por, pour mwan, dan mon pti lespri, se lo lanpler, egzakteman. So, ou bezwen sa akse. So, sa ti en keksoz enportan pour nou. Dezyenm pwen enportan, se ki nou ti raise the concern lo kote lekel ki conduct the shipment. OK? La nou ti annan en, mon pa pou dir en dezakor, me nou ti annan nou konsern pour nou. Enn nou konsern se ki IDC i met devan nou ki dir tou transportasyon ki pou ganny fer lo zil, i pou ganny fer par bato IDC. OK? Now, nou ti'n met serten konsern, se ki IDC napa zis kreativite pour servi. OK? Ki mannyer, letan mon pare, mon tomat in pare, mon donn mon sinyal, petet en semenn davans, pour dir mon tomat pou pare. Zour i arive pour tir mon tomat lo zil, IDC pa kapab tir mon tomat lo zil. Ou ti napa konfyans pour dir zot ti pou kapab garanti sa? Non. Non? Non, me nou pa ankor konmanse, mon kapab ganny konfyans. Akoz nou, se ki nou, dan nou analisis pour nou, se ki ou annan plizyer aktivite. Nou panse si i arive. Keksoz i arive. Sitiasyon i arive. Letan ou annan mas sa kantite tomat ki ou pran mase, akoz ou pa fer tomat lo zil konman en group fermye, pa en fermye, en group fermye. So, i pa'n kapab donn ou sa garanti? Nou pa'n kapab ganny sa garanti. OK. So, nou ti annan lezot diskisyon ki ti vin apre, e nou ti anmenn sa eleman kot nou dir, bon, OK, nou anvi kree sa aktivite lo zil i osi en loportinite pour kree lanplwa. Why not ki nou konsider lezot bann dimoun ki annan bann fasilite parey, bann bato parey, ki kapab antre dan sa aktivite pour fer sa demars. E la nou ti annan serten konpromi ki ti ganny fer, kot IDC ti menm dir avek nou si, OK, dan en ka koumsa, si i annan bann nesesite, zot ava charter sa bann bato pour fer vin lo zil, me pa nou ki pou charter sa bann bato. OK? Me zot konpran, kontrol lo zil, IDC, i annan tou sa bann zafer, e Msye Savy, dan son kapasite konman chairman, konman CEO, i ti'n fer kler o debi. OK? Me par kont, ou'n etabli en serten limitasyon ki pa anpes nou konman en dimoun ki pe vin fer aktivite pour nou negosye bann lezot posibilite. Sa in dekouraz zot? OK? Non, i pa'n dekouraz nou antyerman sa. Parski si li pe donn son garanti, OK. E nou menm dir nou, parey mon'n dir ou, in fer sa dezyenm propozisyon, kot si i annan nesesite pour charter lezot bato, nou ti'n dakor lo la. OK? Now, nou tourn lo en lot laspe ki vreman contentious. So, nou annan sa laspe lease agreement. OK? Pa ti, pa ekspekte mon pe sorti Mahé, mon pe pran mon finansman, OK? Pour mwan al lo en zil, e mon napa en lease. Mon pa konnen avek ki mon lease pe ganny fer. So, nou kestyonn sa, nou. Avek lekel ki pou hold nou lease? Alor, nou konman bann dimoun ki tonm, akoz lagrikiltir i tonm anba Minister Lagrikiltir. Se Minister Lagrikiltir ki regulate lagrikiltir Sesel. Se li ki annan sa lotorite lo lagrikiltir Sesel. OK? Alor ki nou ti dir, vi ki nou deza anba Minister Lagrikiltir, e dan nou konsep, dan nou pti lespri pour nou, se ki Coetivy, IDC, it belongs to the government. Nou dir, be OK, but why not ki nou, vi ki nou ti'n deza travay lo en draft ki kantite bann later ki pour diferan prodiksyon, akoz ki sa bann later ki pou tonm anba lagrikiltir direkteman ki pou ganny, ki annan lentansyon lease ek fermye, why don't sublease it back to the government, espesyalman avek Minister Lagrikiltir ki pe rod plis later, then the Minister of Agriculture can then lease it, i ava deal avek nou direkteman. OK? Se la kot the biggest concern vini, e annan en dezagreman total lo sa kote la. E tou keksoz in tonm dan delo. La keksoz in tonbe. Me nou ki nou'n fer, nou pa'n les la, non. Nou ti menm annan en meeting ki ti ganny set up, mon rapel tre byen, ti annan Minis pour Lendistri, Minis pour Lagrikiltir, Msye Deputy CEO pour IDC. Nou ti zwenn dan en rankont pour nou restart the process, pour nou kapab retourn lo latab negosyasyon, pour nou war ki mannyer nou kapab aziste keksoz. E la, mon rapel, se ti PS pour Lendistri ki ti drafte en TOR pour retabli en nouvo komite ki pou relans sa diskisyon an, well, sa lannen, annefe, sipoze konmanse depi Zanvye. E nou, nou'n esper the new document, parski nou ti ganny dir avek IDC pour dir, apre sa meeting, premye meeting ki ti ganny avek sa bann dimoun dan lotorite, IDC ti pran pozisyon, dir, gete, nou pa pral dan tou sa bann largiman, nou, nou a fer en prospectus. Apre, nou ava anvoy kot gouvernman, e gouvernman i ava diskit sa avek bann fermye. That was the final diskisyon ki nou annan. I napa en moman, parey in ganny dir, mon tann dir dan medya pour dir fermye in refize. A mon avi, napa personn ki'n refize. Akoz ki mannyer mon kapab dir dimoun in refize? I annan fermye ki ozordi la i enterese pour al prodwi Tanzania. Mon mazinen dimoun ti ava enterese pour li prodwi Coetivy. So, napa personn ki'n refize. Briyevman, ale. Me zisteman, IDC in fer son prospectus. E pour lenformasyon, prospectus ti ganny donnen avek Minis pour Lagrikiltir depi an Zanvye sa lannen. Mon'n fek resevwar sa dokiman lafen Out. OK. So, i montre ou pour dir, petet IDC i annan son rezon pour li dir, pour dir fermye pa'n enterese. Akoz i pa'n war nou reakte, i pa'n war nou vin devan, apre ki li in anvoy son prospectus. Me larealite, se prospectus pa'n arive kot nou. OK. Si ti annan sa diskisyon ankor, nou ti'n deza, nou ti'n kapab petet fini tourn lo latab e fini renegosye. Ozordi nou ti pou napa Izraelyen ki ti pe vin Sesel petet pour vin fer prodiksyon avek IDC lo zil. Zisteman, pa reste nou bokou letan, size tre enteresan. Briyevman, liberalizasyon, nou konnen prodiksyon pe al ganny fer, in toultan dir zot pa'n kapab zanmen ranpli marse avek prodwi, nou bezwen enporte, la menm ler ki tou keksoz in arive, ki ou pou dir lo la, briyevman? Pa ti, nou bliy vitman Sesel. Nou bliy vitman. COVID was just 2020. 2020. Nou'n fini bliye pour dir letan COVID ti tap pei, ki bor lenportasyon ti sorti. Ale dir mwan. Ti napa lenportasyon. Lenportasyon ti kolaps pour en moman. Ki bor ou ti ganny legim? Eski ou ti manke legim? Non. Ou mazinen moman ki ou'n al bazar ki ou pa'n ganny ou legim? Non. Ki bor i sorti sa bann legim? I sorti anler Tomat Air? Non, se nou bann fermye ki'n prodwi. Dayer, ti annan surplus to market. E ou ti war pri monte pandan COVID ek legim? Pri ti almost stab. OK, nou kapab ganny rapor avek Minister, avek Central Bank, si nou le. Nou pou vwar pour dir se enn bann sekter ki'n reste tenir pandan sa letan difisil, se ti sekter lagrikiltir. So, pour annan sa largiman pour dir prodiksyon Sesel pa kapab ganny sustain, pa kapab ganny sa, tousala se bann leskiz pour nou fer bann keksoz par deryer rido. Alor, pour mwan, mon pa war sa konman en leskiz valab, OK? E mon santi pour dir sa ki pe arive avek Kwetchivi right now, i en keksoz ki nou bezwen fer tre, tre byen atansyon, parski nou riske pe war nou pe kree en monopoli dan sekter lagrikiltir. Parski mon ti tre kontan lapros ki IDC ti pran pour ki zot pa pou vin disturb the market, the local market, par entrodwir en surplus of vegetable, akoz sa i pou distort the price on the market. Me rather focus on crop ki pa pe ganny prodwir par nou bann fermye. Sa se bann keksoz parey zonyon, karot, lay, zenzanm, ki dayer nou enport en kantite dan pei e i pran en kantite deviz etranzer. Alor, mon swe pour ki mon fer en pledwari avek gouvernman ozordi swar petet, ki annou pa anmenn SEYCOM ankor enn fwa Sesel. SEYCOM in mor, in antere, nou'n kree en sistenm lagrikiltir ki kapab fonksyonnen, me nou bezwen the right leadership pour nou kapab fer li fonksyonnen. Mon swe se ki the leadership i step up e nou pa rod en quick fix. E nou pa servi en lenstitisyon ki dayer i gouvernman. IDC son majority share, son only shareholder se gouvernman. E i pou en disgrace demen pour war ki gouvernman, atraver son mekanizm, i pe fer fermye bankrupt, i pe fer omwen 400, 600 fanmir perdi en bouse manze. E pa zis 400, 600 fanmir, sak sa bann fermye, on average, nou anploy apepre trwa travayer, ki fer ou apepre omwen ant 1200 a 1800 lanplwa. E ou pe kree en gro trou dan sa ki nou apel nou lekonomi. So, by doing that, mon fer en pledwari ki nou vwar ki mannyer nou kapab regilariz sa demars ki pe ganny fer par IDC. Dayer, mon rekonnet pour dir en demars ki enportan, i neseser, me nou bezwen fer atansyon ki ganny fer dan son fason korek e ki nou pa disrupt the market avek lentansyon ki nou ti pe fer pri manze desann. Nou pe amelyor cost of living. What is the trade-off? Mon amelyor cost of living pour sa nou pe krwar mazorite, me nou pe met 400, 600 fanmir san lanplwa. Dokter Nourrice, bonswar e mersi bokou pour ou konversasyon avek nou, tre enteresan. En plezir. E parey nou fer toultan dan Tête à Tête, food for thought, nou kit bokou bann keksoz ki bann dimoun a desid lo la. Egzakteman. Mon kit pour lepep. Mersi bokou. Lepep i a deal avek. Vwala, nou size ozordi, se ti lagrikiltir. I annan chairperson APAS ki ti avek nou, Dokter Barry Nourrice, Agricultural Producers Association of Seychelles. Parey nou'n dir, zot pe retourn tre, tre vokal pour lager, pour koz bann size ki konsern lagrikiltir, devlopman lagrikiltir dan pei pour asir sekirite alimanter. En size ki mon swete in enteres ou pour tanto, nou ava donn randevou dan ankor en semenn pour en lot topik lo Tête à Tête. Bonswar.